Organizasaun presiza hametin fasilidade saúde no hasa'e kapasidade umana ospitál no sentru saúde sira hodi atende pasiente ho dignu. Vise-Dekanu Universidade da Paz asuntu estudantil Fakuldade Saúde Públika, Santiago da Costa Pereira, hato'o asuntu ne'e ba jornalista sira hafoin partisipa distribuisaun sertifikadu ba programa enfermajen iha Sentru Saúde Arum DTL Vila Verde, Dili, sábadu loron 24 fulan Setembru, tinan 2022. Haree ba iha hanesan akademista, ami-nia polista haree ba iha fasilidade saúde, ne'ebé mak iha ha'u ita-nia governu presiza hadi'a, presiza kompleta fasilidade saúde iha ita-nia ospitál boot, HNVV, i mós presiza kapasita ita-nia rekursu umanus saúde sira, atu nune'e sira bele iha koñesimentu ne'ebé, sira bele aumenta koñesimentu ne'ebé mak di'ak, atu nune'e bele halo fó atendimentu ka asisténsia ba iha komunidade, ba iha povu ne'e la'o di'ak. Além de ne'e, i mós la'ós aumenta fasilidade iha nivel sentrál ne'e, maibé tenke to'o mós ba iha postu saúde sira. Kada vez iha postu saúde sira mós hanesan, ne'e la fasilidade hanesan ai-moruk. Ambulánsia la sufisiente. Entaun, komunidade sira ne'ebé mak hela iha suku aldeia ne'ebá, sira labele hetan atendimentu ne'ebé mak di'ak. Tanba menus de medikamentus, i mós pesoál saúde sira, i mós iha pesoál saúde barak maka sentraliza de'it iha sidade. Vise-Dekanu UNPAZ ne'e mós husu atu aloka médiku sira ba sentru saúde sira, liuliu ba iha postu saúde sira, atu nune'e fó asisténsia ba komunidade sira. Reportajen Ana Rosária, Televizaun Timor Post.